Azul fell-awen, inebgi-nneɣ n wass-agi d yiwen n wudem. D yiwen n wudem i icudden ɣer tsekla, amana tasekla n tewsit, i mu neqqar tafuɣlit neɣ la caricature, akked daɣen tisfifin n wannuɣen neɣ les bandes dessinées. D acḥal ayagi i yella deg unnar-agi, maca urǧin newwi-t-id, tikkelt tamezwarut i nawi, ladɣa acku yewwi aṭas n warrazen, mačči d yiwen neɣ sin, yewwi sin n warrazen n tfaska n tesfifin n wannuɣen n Lezzayer tamanaɣt, neɣ Alger, akken daɣen yewwi tlata n tikkal arraz n tesbeddit Tiregwa d ṣṣenf-agi mu neqqar la bande dessinée neɣ tisfifin n wannuɣen. Maca netta ixeddem daɣen ayen i mu neqqar tafɣulit neɣ la caricature, wagi d anaẓur, d amaru Kamal Ben Ṭaḥa Muɛini. Azul fell-ak a Kamal. Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen. Kamal, tazwara k-iniɣ ayyuz, ayyuz i warraz wis kraḍ i tewwiḍ akked tbeddit n Tiregwa d tawsit-agi neɣ le genre i mu neqqar la bande dessinée neɣ tisfifin n wunnuɣen, d acu d aḥulfu-inek? Tanemmirt a Racid, tanemmirt i Tregwa, tanemmirt s leqdic i xeddmen, s wayen ttɛawanen, s wayen ttaken afud i wakken ad qwen ɣer-neɣ imyura, i wakken ad nettkemmil ar zdat, i wakken ad nɛiwen tutlayt-nneɣ s wayen ilaqen, s wayen ilhan. Tanemmirt-nsen, acu ttḥassaɣ ma ak-walin lxedma-inek, ɣran, ttmuqlen i wid yessnen, wid yeqqaren, wid ixeddmen, fken arraz, d lḥaǧa lɛali, lḥaǧa iɛawnen, lḥaǧa ara yefken afud i wakken ar zdat, kemmleɣ tiyaḍ, i wakken ar zdat, ur nḥebbes ara, wakken ad zgiɣ, axaṭer ass-agi-nni, ala k-id-iniɣ ṣṣeḥ kan ad nehḍer, d irrazen-agi i ɣ-yettaken ciṭuḥ afud, tuɛer i wakken ad tessufɣeḍ ass-agi d adlis, tuɛer, yuɛer, axaṭer ɣur-s ciṭuḥ, ad iniɣ s tefransist, du professionnalisme, ur d-nufi ara tizrin ixeddmen lxedma n tesfifin n wannuɣen kan waḥed-sen, ur d-nufi ara tisfifin i k-yennan awi-d kan lxedma, nekkni ad k-tt-neṭṭef, ad k-nefk afud, ad k-nɛawen. Ass-agi, i wakken ad tessufɣeḍ tasfift n wannuɣen, neɣ ad tessufɣeḍ adlis, yeɛni, axaṭer aql-i ttemlaleɣ akk yid-sen, ilaq ad tesɛuḍ iṣurdiyen n lǧib-ik, ilaq ad truḥeḍ ad teẓreḍ lemɛawna, d acu ak-iniɣ daɣen, ad as-iniɣ tanemmirt daɣ akk wid iɛawnen, axaṭer d ṣṣeḥ ma yella ass-agi ssawḍeɣ ssufɣeɣ-d setta n tesfifin, dɣa d wayen xedmeɣ s tutlayt taɛrabt akked tin xedmeɣ s tefransist, Amicalement Vôtre, un album de caricature tudert, yeɛni. Fkan-iyi-d aṭas lɛibad, aṭas i yi-d-iɛawnen i wakken ur nɣelli ara, i wakken ad tkemmel, axaṭer tisekla-agi n warrac imecṭuḥanen, neɣ la littérature jeunesse, txuṣṣ mliḥ, mliḥ. Txuṣṣ mliḥ, mliḥ, xerṣum xas akken tisfifin n wannuɣen, la bande dessinée, ilaq ad nẓer yis i d-kkren leǧnas akk merra, yis akk i d-nekker nekkni asmi meẓẓiyit, d tidak akk i ɣ-d-yewwin ass-agi, nekkni nessaweḍ-d, nettaru ula d nekkni, nessufuɣ-d tisfifin n wannuɣen. S-iniɣ tanemmirt, tanemmirt akk wid iqedcen, tanemmirt i Tiregwa, tanemmirt akk wid i d-ifkan afud, ama xas teddreḍ-tt-id FIBDA, la Foire Internationale de la Bande Dessinée, lḥaǧa maḍi yessefṛḥen daɣen mliḥ. Ma tiliḍ gar tutlayin nniḍen, tafeḍ tamaziɣt, taqbaylit, tewwi-d arraz gar tesfifin n wannuɣen yuran s tneglizit, yuran s tefransist, yuran s taɛrabt, lḥaǧa yessefṛaḥen mliḥ. Tanemmirt i kečč a Kamal, i ikecmen annar-agi ixuṣṣen aṭas, aṭas i teqbaylit tamaziɣt s umata. Akka i t-id-tenniḍ, tasfifin n wannuɣen d nettat i yettabaɛen aṭas n yilmeẓyen di yal tamurt deg umaḍal, iɣerfan n medden yakk sɛan annect-agi ugar, maca taqbaylit d keččini i tt-iskecmen s annar-agi i yellan d ilem, wagi ad k-nini tanemmirt imi d-tesferḥeḍ, i tesferḥeḍ, i tesferḥeḍ dderya-nneɣ daɣenni, d'autant plus terniḍ-as ayen meqqren taɣara, la qualité. La qualité d ayen izaden mliḥ, mliḥ, axaṭer tu tiens à cet aspect-là, la qualité. Donc, tura, a wi yufan, ad ɣ-d-tiniḍ, a Kamal, d acu-t umecwar-ik? Amek armi i k-tekcem leḥmala n tewsit-agi neɣ le genre littéraire, i mu neqqar la bande dessinée neɣ tisfifin n wannuɣen, ladɣa daɣen tafuɣlit. A wi yufan, ad ɣ-d-teḥkuḍ akka amecwar-ik. Acu i d-yewwin ar tesfifin n wannuɣen? Acu i d-yewwin ar tesfifin n wannuɣen? Nekk d win yellan asmi meẓẓiyeɣ, la zwareɣ-d akka, asmi meẓẓiyeɣ ḥemmleɣ ad ɣreɣ Tisfifin n wanuɣen i d-yeffɣen i teswiɛt-nni, i d-yettawḍen ar tmurt-nneɣ, ama d Pif, ama d Mahon, ama d Black, ama d wid iḥemmlen, d ayen nufa da, nufa gar ifassen ɣer teswiɛt-nni. Ḥemmleɣ ad sunuɣeɣ, ḥemmleɣ ad xedmeɣ les dessins. Mbeɛd mi yewweḍ akken teswiɛt, meqqreɣ ciṭuḥ, bɣiɣ ad xedmeɣ tafɣulit. Kecmeɣ ɣer uɣmis Tamurt i d-yeffɣen dagi Tizi Uzzu, le Pilier. Dinna i bdiɣ amecwar-iw amezwaru s tefɣulit. Mbeɛd asmi wwḍeɣ ɣer Lezzayer tamaneɣt, xedmeɣ dinna les confidences, umbeɛd kecmeɣ ɣer wanda bɣiɣ, une revue Nounou, d yiwen n udlis akken yettxedem Lezzayer tamaneɣt, qqaren-as Nounou. Dinna xedmeɣ tisfifin-inu timezwura, xedmeɣ ẓẓaf les historiques, dinna même dinna xas akken s tutlayt taɛrabt, hedreɣ-d ɣef Ɛmiruc, hedreɣ-d ɣef Qasem, wwiɣ-d akk yiwet tesfift fell-asen. Umbeɛd, ayen yeḍran, lḥebs-d axaṭer nnan-iyi-d bezzaf, bezzaf i txeddmeḍ kan ɣef Iqbayliyen. D acu imir-nni d ayi-d-ufiɣ d idlisen zdat-i ɣriɣ-ten, wid yuran ɣef umezruy n Lezzayer, ufiɣ-d Ɛmiruc, ufiɣ-d Ɛmiruc, ufiɣ-d ɣef Lɛerbi. Xedmeɣ-d ayen ilaqen. Tura umbeɛd asmi tuɣal teqbaylit, asmi tuɣal tmaziɣt d tunṣibt, nniɣ-as ttwalaseɣ, ttwalaseɣ, kini, xas akken ad d-nini yiwen wawal, yenna-t-id Kateb Yasin, yenna-yak-id, ḥefḍeɣ lefransi, j'ai appris le français pour dire en français, au français que je suis pas un Français. Nekk ur ḥwaǧeɣ ara ad d-iniɣ i wayeḍ, ad tt-sbeyneɣ s tutlayt nniḍen, nekk mačči d ayen ur zmireɣ ad d-iniɣ akken, ttaruɣ s taɛrabt, lukan ad d-iniɣ i waɛrab mačči d aɛrab, neɣ ad d-iniɣ ttaruɣ s tefransist, nekk ad d-iniɣ kan yiwen wawal. Ttaruɣ s teqbaylit, lukan ad d-iniɣ i uqbayli s teqbaylit, nekk d aqbayli. Cukkeɣ akka kan i d awal i yezmer ad t-ssawḍeɣ. Ixuṣṣ-ik ad d-iniɣ acu i d-yewwin d act-agi, walaɣ-d taqbaylit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, acu ɣ-tt-ijemɛen. Jemɛent-aɣ tiyemmatin-nneɣ, ad sent-nerr tajmilt tameqqrant, setti-nneɣ, jeddi-nneɣ, neɣ jeddat-nneɣ, akken yaya-nneɣ, kul yiwet amek isemma. Nutni, ma ad d-nzaken i lkanun, nutni ɣ-ijemɛen tutlayt-agi. Nutni ɣ-tt-ijemɛen s tmucuha i d-ḥekkun, s tenqist-nni ḥekkun. Nniɣ-as, lkanun ass-agi ad t-id-nerr d adlis. Ad t-id-nerr d adlis, thedreḍ ɣef la qualité, meɛna mačči akken xas zeɛma ma yella nexdem taqbaylit-nneɣ, ilaq ad tt-nexdem, ilaq kan ad teffeɣ, xaṭi, ilaq ad tt-nexdem akken tecbeḥ, ilaq ad tt-nexdem akken xeddmen wiyaḍ tutlayt-nsen, akken xeddmen, akken ttsufuɣen, ass-agi-nni ttxellṣeḍ kan ad teffeɣ lḥaǧa lɛali. D act-agi i d-yewwin Racid, nniɣ-as, ilaq-iyi, ttwaḥettem fell-i, ilaq ad xedmeɣ, ilaq ass-agi-nni ad nekcem, ma tekcem ar les librairies, neɣ ad nekcem ar les grandes surfaces anda ttnuzun les livres, ilaq ad naf tamaziɣt-nneɣ, neɣ idlisen-ines, am akken llan idlisen n tutlayin nniḍen, idlisen-nneɣ acu fala, ad tkumansi s la bande dessinée, xaṭer d wact-agi kan i wakken azekka, agrud-nni ara iwalin ass-agi-nni tisfift s iɣer. Ẓriɣ belli netta ad yettimɣur, tisfift-agi-nneɣ, tisfifin-agi i xeddmeɣ akka ad ttimɣurent yid-s, tutlayt-nneɣ ad ttimɣurent yid-s, ad yuɣal ad ihder i warraw-is, ad yuɣal ad hedren i waytmaten-nsen. Cukkeɣ d wagi kan i d amecwar i walaɣ i wakken ad ɛiwneɣ tutlayt-nni. S tidet, a Kamal, yelha wawal i k-id-tenniḍ, ttaruɣ s teqbaylit i wakken ad d-iniɣ nekk d aqbayli. Keččini turiḍ akka ar tura, neɣ tessufɣeḍ-d, akka i t-id-tenniḍ, setta n tesfifin n wanuɣen, yerna s tɣara igerrzen, avec une bonne qualité, wi yufan ad t-id-tiniḍ anta-tent yakk, bac kini s tewzel. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Asmi ad tt-id-xedmeɣ, awal-agi, bɣiɣ ad ɛawneɣ taqbaylit-iw, nniɣ-tt-id, bɣiɣ ad ḥkuɣ amek i ɛaceɣ nekkini i tudert-iw, imi asmi tewwiɣ ɣer uɣerbaz, yenna-yak, sliɣ i ɛeẓẓi yettcijjiq, yenna-yak ur sliɣ ara, ur ssineɣ ara ɛeẓẓi, nniɣ-as nekkni ma ad d-iffeɣ ɛeẓẓi ad d-yaweḍ i teswiɛt-nni ar tmurt n Leqbayel, nniɣ-as nekkni ɣer-neɣ atan tewweḍ-d ccetwa, atan yewweḍ-d uzemmur, atan yewweḍ-d treɣla, atan wwḍen-d, Nniɣ-as ma yella ur tessineḍ ara ass-agi ad as-kamel portable, acu ara tissineḍ ihi? D acu-tagi? Nniɣ-as ɣas tagemt-agi, ad k-id-ḥkuɣ yiwet, amek i ɛaceɣ nekk asmi lliɣ mectik, amek i ɛaceɣ i tẓegwa, amek i ɛaceɣ i lexlawi, amek i ttazzaleɣ, amek i leḥḥuɣ. D acu-tagi bɣiɣ ad d-ḥkuɣ. Umbeɛd, truḥ-iyi-d yiwet tikti, nniɣ-as aṭas n leḥwayeǧ i ntettu. Nniɣ-as bɣiɣ ad xedmeɣ, ṭṭfeɣ-d le calendrier agraire berbère. Le calendrier agraire berbère, nesɛa 44 tmeɣriwin. Yal, nniɣ-as yal tameɣra i d-xedmeɣ yiwet tesfift wannuɣen, d ṣṣeḥ aṭas n lweqt i ilaqen, axaṭer mačči d lḥaǧa isehlen. Ṭṭfeɣ dɣa iwudam i d-xedmeɣ imezwura, Ɛeẓẓuk d Ɛezzul, atan xedmeɣ tamezwarut Ɛeẓẓuk d Ɛezzul, twalaḍ rniɣ-d tis snat dɣa tin i yewwin arraz aseggas-agi, deg imensi n Yennayer, ihedder-d ɣef Yennayer, atan xedmeɣ-d yiwet tura akka d tajdiṭ dɣa ɣef Tislit n Unẓar, ulamma uqbel xedmeɣ yiwet, rriɣ yiwet tejmilt i Yidir, tamacahut n tsekkurt, rriɣ-tt-id d tasfift n wannuɣen, dɣa tewwi-d arraz dinna. Xedmeɣ yiwet akked Zayan, Zayan, ṭṭfeɣ yiwet i taɣect-ines Ucen d Umeksa, i d-nexdem tisfifin n wannuɣen, d ayen yeɛnan akk, yeɛni, d ayen yettidiren akk dagi ɣer-neɣ i tmurt-nneɣ, d ayen i bɣiɣ ad sḥefḍeɣ, ad lemdeɣ i igerdan d tsilin, akk ad issinen d acu d Yidir, ad issinen d acu d Tislit n Unẓar, ad issinen lemɛun, lemtul, ad k-id-ḥkuɣ kan tamecṭuḥt kan, ur k-id-ttɣawaleɣ ara kan akka, tinna tamacahut n tsekkurt, ɛawdeɣ-as akk. Xas akken tuɣ-nni, nniɣ-as-id acu ara yawin tasekkurt ar ṣṣeḥra. Xas akken yettɣenni, yella yecna, walaɣ tasekkurt di ṣṣeḥra, ufiɣ tasekkurt di ṣṣeḥra, lbaz deg warraw-is, seflazan-tt, meɛna d acu ara yawin tasekkurt di ṣṣeḥra? Xedmeɣ-as-id akka, yenna-t, tleḥḥu deg ukfadu, iɛedda-d lfil, illu, yetthuddu kullec, iruḥ ad ihudd yat tamedduḥt-nnes, netta tɛedda fell-as, tenna-yas lqaɛa-agi mačči inek, lqaɛa-agi mačči inek, ad xedmeɣ lɛecc-iw i lqaɛa, yenna-yas netta, ilef-nni, yenna-yas ruḥ ad tetbeɛḍ, ilef-nni, yenna-yas ruḥ ad tetbeɛḍ ayetma-m ar useklu, ad ruḥ ar ttejra ad txedmeḍ lɛecc-inem. Yenna-yas ihi, ma akka ruḥ ad cetkiɣ ɣef lbaz. Syin ad tkumaṣi-d tikli deg ukfadu, tufa-d uccen ur tt-yečči ara, tɛedda-d Iɛekkuren, tɛedda-d Ilmaten d Iɛeẓẓugen, truḥ tɛedda asif, tezger igufaf, tebbeṛ Ǧerǧer, tufa-d izem ur tufi ara lbaz-nni, tenna-yas anda yella lbaz-nni, yenna-yas rriɣ d afrux, lukan ad rreɣ tajmilt d wayetma yellan, mi sina ma yeffeɣ lbaz adrar d afrux i d asemman, yenna-yas anda ara t-afeɣ ihi, yenna-yas crured kan akka, tafeḍ di ṣṣeḥra. D ayen i tewwiḍ, tewweḍ-d deg ukfadu, tewweḍ-d akk Lezzayer, ayen yettwazedɣen, i l'est à l'ouest, i nord à le sud, i wakken ad tnadi ɣef gma-s ad tt-iɛawen. Asmi tewweḍ ɣer gma-s-nni, tufa-t dinna i ṣṣeḥra, ulac abeɛɛuc ara yečč, ulac afrux, ulac aferṭuṭu ara yečč, immut iḍ-as, walan-tt, ččan-tt. Wakken ad lmeɛnuna yiznan akk wannect-agi-nni, ad d-tafeḍ akk abrid-ik, annect-agi akk ad tiniḍ ɣef gma-k ad k-iɛawen, d winna taneggarut-nni, d winna ad k-yeččen. Atan acu d-nniɣ i tagi, uma tiyiḍ akk d-hḍer-d ɣef wayen nxeddem, ma d-nehḍer ɣef tagi, Yennayer d Ɛezzul-agi d-iffɣen, yesla-d uyaziḍ yettɛeggiḍ, dɣa teffeɣ-d ar yemma-s, yenna-yas ay ɣiwel, atan ayaziḍ-nni yeɛna-t-id izirdi, yemma-s tettaḍsa, tenna-yas xaṭi, tenna-yas d baba-k i iruḥen. Ass-agi ad nexdem seksu d uyaziḍ, sebɛa isufar. D acu kan, atan sɛiɣ kan setta, ad k-ceyyɛeɣ ad d-tawiḍ wis sebɛa ar setti-k. Dinna iruḥ yettnadi, umbeɛd imuger Ɛeẓẓi. Atan amek i bɣiɣ ad d-ḥkuɣ timucuha-inu, neɣ tisfifin-inu n wannuɣen a Racid. Tanemmirt-ik, akka, Ɛebdeslam Kamal Ben Ṭaḥa, yesɛa la source d'inspiration-ines, yettawi-d akka, yettagem-d seg iẓuran-nneɣ n ccna, yecban Zayan, Yidir, ladɣa tamacahut n tsekkurt, anwa ur nesli ara yes, tin i yexdem Yidir. Et donc, ma fehmeɣ a Kamal, keččini txedmeḍ, c'est juste txedmeḍ la trame de l'histoire n Yidir, a Sidi Bab Uɣanim, ay uḥdiq fhem ḥesses, tella yiwet tsekkurt di ṣṣeḥra, iḥekkun deg ɣezzif yixef-is, yella lbaz, peut-être tu l'as translaté neɣ adapté ar ukfadu. Nniɣ-as acu ara yawin tasekkurt ar ṣṣeḥra, axaṭer tura xas nɣenna-tt-id, agrud ur yettamen ara ad iwali tasekkurt di ṣṣeḥra. Tisekrin nessen-itent kan dagi deg umudaɣ leḥḥunt, anta di tẓegwa, anta di lexlawi ttazzalent, ur tent-nettwali ara di ṣṣeḥra. Ilaq ad s-id-afeɣ ad tt-awin ar ṣṣeḥra. Ufiɣ-as-id d lfil i yesteḥqren fell-as dagi di tmurt, dagi deg Ukfadu. Ilaq ur ntettu ara tamacahut-agi n tsekkurt, tella zik akka d tamacahut, ilaq ur ntettu ara, yerra-tt-id, yerra-tt-id Sidi Qala Ben Ǧlil d tamedyazt, yecna-tt yid-i. Akka i tella, ɣef annect-nni i tt-id-kumasiɣ deg Ukeffadu, axaṭer Sidi Qala Ben Ǧlil waqila dɣa leǧwahi-nni Ukeffadu, leǧwahi-nni n Bgayet. Syin i tkumasi tettnadi ayetma-s, tewweḍ armi d Ṣṣeḥra. Nenna-d ul-id ad tɛawen gma-s-nni i tettraǧu ad tɛawen, d winna i yettxemmimen amek ara tt-yečč. S tidet, yelha mi d-temmektaḍ akkiki a Kamal, d yiwen usefru n umedyaz n Bgayet, akkiki, i yellan deg isefra iqbayliyen iqburen, neɣ les poèmes kabyles anciens, i d-yura Mulud Mɛemmri deg useggas n 70. Dɣa d netta i d-yewwin tasebbiwt n tefsut n 80, d adlis-nni, anda Yidir daɣen yecna-tt. Donc, yelha mi d-temmektaḍ amezruy n tsekkurt, tamacahut n tsekkurt. Tura, wi yufan, ad d-tiniḍ, Kamal, mačči kan tisfifin n wannuɣen, acku tettwassneḍ d win ixeddmen tifuɣla neɣ la caricature, neɣ akka? Ma la caricature tafuɣlit, amezwaru-inu ssufɣeɣ-t-id 2013, en 2013, s tefransist, Amical Mon Vote. Umbeɛd, syin-i, xedmeɣ-ten akk s teqbaylit, xedmeɣ-ten akk s tefransist. Umbeɛd, asmi d-ssufɣeɣ wis sin, en 2017, dɣa semmaɣ-as dɣa tafuɣlit, axaṭer tafuɣlit-agi-nni, caricature, seqsaɣ aṭas i seqsaɣ wid yellan, ama i tesdawit, ama amek ara s-nsemmi i yisem-agi la caricature. D ṣṣeḥ neqqar-it akka tafuɣlit, mais akin amek i s-semmaɣ tafuɣlit. I Bgayet, teṭṭfeḍ la région n Bgayet, ma d-ffɣent ukermus, ad ilint tikermusin. Ad ilint waḥed xemsa, rebɛa, ad tafeḍ ttimɣurent akken ɣef ubrid, gemmunt ɣef ubrid, ad tafeḍ yiwet d tamecṭuḥt. Tenna semman-as tafɣult, tafɣulit. Wa yeqqar afɣul i win wezzilen, wa yeqqar nniɣ-as ihi, nekkini ad s-semmiɣ tafɣulit, xaṭer takermust tamecṭuḥt ɣur-i, i caricature tiyaḍ-nni. Nniɣ-as ad s-semmiɣ tafɣulit, xas akken neqqar-it amsefɣul, win ixeddmen unuɣen, s la caricature, fkiɣ-as isem-agi tafɣulit. Ur neẓri ara ruḥen wigi ixeddmen akka i tesdawit, wigi ixeddmen akka ttnadin s waṭas, ahat ad ɣ-d-fken isem nniḍen, ur neẓri ara. Non, yelha, yelha, acku déjà awal-agi, caricature, neqqar-as afɣul. Deg umawal, yetteffeɣ-d wawal afɣul. Donc, tafɣulit, c'est la caricature, au sens, donc voilà. Kamal, keččini tewwiḍ akka irrazen tiregwa, maca tettekkaḍ di tfaskiwin akka nniḍen, ladɣa tin FBDA di Alger, neɣ Festival de la bande dessinée d'Alger international, FI, Festival international de la bande dessinée d'Alger, neɣ akka tettekkaḍ déjà yakan din? Ttekkaɣ, wwiɣ tamezwarut akk, asmi d-ssufɣeɣ tamezwarut-nni Ɛeẓẓug d Ɛezzul, tinna tewwi arraz amezwaru, le jeune talent, wwiɣ arraz d tasfift tamezwarut i yuran s teqbaylit, i ikecmen ar warrazen yellan ixeddmen i tesfifin n tsekla-agi, tafaska-agi n tesfifin n wannuɣen i Lezzayer Tamaneɣt, tewwi arraz amezwaru. Ilindi diɣ, aseggas-agi yezrin akka, ɛeddaɣ, ttekkiɣ diɣ s tesfift-inu n wannuɣen Ɛeẓẓug d Ɛezzul, dɣa i d-yeffɣen deg imensi n Yennayer. Tewwi arraz wis tlata, tewwi arraz wis tlata. Atan tura diɣ ssawlen-iyi-d i wakken ad kkiɣ i taggara yebdun akkagini, du 4 au 8 octobre, kif kif diɣ i Lezzayer Tamaneɣt. Ceyyɛeɣ-asen diɣ tasfift-inu i d-ssufɣeɣ akka tamaynut. Mačči d ayen kan i nmenna, d acu, mlaleɣ, iniɣ kan ṣṣeḥ, mlaleɣ akked wid izedɣen i Lezzayer Tamaneɣt, mlaleɣ d waṭas n Iqbayliyen i yellan i Lezzayer. Ur umineɣ ara ad afeɣ annect-nni, ur umineɣ ara ad ruḥen annect-nni lɣaci ɣur-i, ur umineɣ ara ad ruḥen ɣur-i ad k-inin, ma ad walin, ad k-inin neɛṭak ṣṣeḥḥa, nettmaktay-d, ttmaktayeɣ-d jeddi, ttmaktayeɣ-d setti, ttmaktayeɣ-d ma k-waliɣ, ma ad tt-id-ɣreɣ, ruḥen-d ɣur-i s waṭas. Uɣen akk yiwet yiwet ɣur-i, yella wid yuɣen armi d xemsa, armi d setta, di Lezzayer Tamaneɣt, nniɣ-asen tanemmirt-nsen meqqren i nutni, rzan-d akk ɣer ɣur-i, lḥaǧa yessefraḥen. Ad diɣ nekkini ad kkiɣ yid-sen diɣ akka tura i 4 ar 8, d ayen yelhan, xaṭer ufan ara akken nekkni aql-aɣ dagi ɣer-neɣ, dagi Tizi Wezzu, Bgayet, yeshel ɣer-neɣ nxeddem akka, Twalaḍ acḥal i salon du livre i yellan, nettemlili d warrac, nẓerr-iten, nettqeṣṣir yid-sen. Dihinna ur ttufan ara tira-agi s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, ur ttufan ara akken i nwan. I k-id-ḥkuɣ kan tagi d taqsiṭ tamecṭuḥt i yeḍran, asmi xemmeɣ, neɣ xemmeɣ yiwet tezwart akka i Canal Algérie, Bonjour Algérie, mlaleɣ kra n terbaɛt i salon-nni d'honneur, nemlal nettqeṣṣir. Yenna-yi-d: "D acu txeddmeḍ?" I d-yenna yiwen, iya d netta yeɛni d aqbayli. Yenna-d: "D acu txeddmeḍ akka?" Nniɣ-as: "Atan ssuffuɣeɣ tisfifin n wannuɣen nekkini s teqbaylit." Yenna-k: "Ur tent-ufiɣ ara." Nniɣ-as: "Ilaq ad teḥṣuḍ, lukan ad tniḍ acḥal d-tteffɣen, acḥal n yedlisen i d-itteffɣen s tmaziɣt, cukkteɣ ɣedfen akk idlisen i d-itteffɣen anda nniḍen." Yenna-k: "Acu ɣef ur ten-nwala ara?" Nniɣ-as: "D acu tagi d aproblème i nesɛa, wagi d aɣbel i nesɛa, amek almi ur ttawḍen ara, amek almi ur leḥḥun ara, anda ad ten-naf lɣaci." D wagi ahat ilaq-as aṭas n ttxemmam, ilaq ciṭuḥ n lemɛawna i tezrigin, ilaq ad nɛawed ciṭuḥ tmuɣli-nneɣ i wakken ad ten-nessaweḍ. Ilaq ur nettezzi ara kan dagi, ur nettemɣi ara kan dagi, axaṭer cukkteɣ azal i nebɣa ad nefk i lxedma-nneɣ, ilaq ad s-fken azal wiyaḍ, i wakken ilaq ad tili ciṭuḥ n lemqadra n wagar-nneɣ, i wakken am akken i nebɣa ad nefk azal i wiyaḍ i ɣ-fkan azal i nekkni. Ilaq ciṭuḥ tmuɣli, ilaq ad s-nbeddel mliḥ lɛeqliya-nneɣ i wakken ad tt-nesselḥu. Ilaq ad tt-nesselḥu akken lɛali, ilaq ad tt-nsers adlis-agi, ilaq ad yaweḍ anda nebɣa ad yaweḍ, ilaq lɣaci ad t-ɣren, xas wid ur ssinen ara tamaziɣt, xas wid ur ssinen ara, ilaq ad issinen tira, d acu d tira, ad issinen d acu i d amezruy, ad ẓren d acu yellan dɣa deg-neɣ, mačči akken i ɣ-id-ttwalin kan, nessen ad naru, nessen ad nxemmem annuɣen, nessen ad nxemmem nekkni am leǧnas nniḍen. Cukkteɣ ilaq ciṭuḥ, nɛawed ciṭuḥ n ttxemmam, wa naẓer zdat. Akka a Kamal, s tidet, acu akka i nxeddem, yal yiwen deg uḥric-is neɣ deg wayen i ixeddem. Nekkni d tiliẓri, keččini d tisfifin n wannuɣen, wid yettarun atan d ayen yessefraḥen aṭas i yettarun tura, i d-itteffɣen d ungalen, wa d ssinima, yal yiwen tura acu akka yeǧǧen tutlayt-nneɣ ad teddu d lweqt d wakud, deg umaḍal-agi ideg nella, anda l'information, les médias, la presse, l'écriture, la littérature, le cinéma, la science, d acu akka ay yeǧǧen tutlayt ad teqqim, isya ad nsaɣ ar zdat tuddsiwin, ad tt-ikemmlen ɣer zdat ugar. Ad tekku kan s yiwen useqsi, Kamal, wi yufan ad d-tiniḍ acu isenfaren i tesɛiḍ ɣer zdat akkaki. Neɣ ma yella wayen i tesɛiḍ akkaki tura txeddmeḍ fell-as, neɣ acu i d-tewjaḍ ɣer zdat? Ruḥeɣ ɣer ṣṣeḥra, ruḥeɣ dik le HCA, ruḥeɣ ɣer Beccar, muqleɣ amek i ttɛicin dinna, muqleɣ, truḥ-iyi-d dinna kan yiwet tikli, nniɣ-as ad xedmeɣ yiwet tesfift wannuɣen, Tinhinan, Tinhinan, la reine des Amazighs, dinna, Tuareg. Ad truḥ am tamurt n Leqbayel, ad tawi zzit, axaṭer d ayi ufan d ddwa dihin, ur sɛan ara ama d l'hôpital, ama d médecin, ama ulac, msakit di ṣṣeḥra-ina. D ayen i ten-yettawin, d ayen i ten-yeǧǧan zik ttruḥun-d armi d ɣer-neɣ, ttruḥun-d akken twalaḍ d tarebbuɛa, ad ɣ-id-sɣennin, ad ɣ-id-xedmen, ttawin zzit. Nniɣ-as, xedmeɣ-d akka yiwet tesfift n wannuɣen, Tinhinan tmugger tafsut. Tinhinan tmugger tafsut, Tinhinan d taqcict ad d-iruḥen dɣa dihinna, di ṣṣeḥra, ad d-truḥ almi d tamurt n Leqbayel, almi d tuddar n Leqbayel. Dinna ad tmagger tafsut, tafsut d taqcict am nettat, d tamecṭuḥt am nettat. Deg-s ad s-temmel amek nettɛici, amek i d-nleqqeḍ azemmur, amek i t-id-njemmeɛ, amek i d-yetteffeɣ zzit. Ad tawi yid-s zzit i wakken ad tesseḥlu yemma-s i ihelken dihin. Semmaɣ-as tafsut axaṭer d ṣṣeḥ dagi ɣer-neɣ aṭas n leḥwayeǧ i yessefraḥen, aṭas n leḥwayeǧ i d-sfaydin akk tuddar, ama lwilaya, ama d ayen yeɛnan i Lezzayer. D acu tagi bɣiɣ ad d-sbineɣ acu d lqima i teswa, ama d tamurt, ama d idurar-nneɣ Leqbayel, ama d tiḥdayin-nneɣ, ama d tilawin-nneɣ, ama d nekkni zik nettɛawan, zik akken nga, nḥemmel ad nili hospitalier, win d-iddan ɣer-neɣ ur t-nettrufiz ara. D aya bɣiɣ ad tt-iniɣ i tejdiḍt-agi d-itteddun, a Racid. D ayen igerrzen daɣen, yeɛni tettmuquleḍ amek akka tbennuḍ tiqenṭyar gar iɣerfan imaziɣen, akka, s usugen-agi, l'imagination txedmeḍ, Tinhinan d tamacaɣt, kiki, neɣ d tamaziɣt n unẓul i d-iruḥen ɣer ugafa, ɣer watmaten-nsen iqbayliyen, i wakken ad tesdukleḍ kiki s wudem usugen tadukli gar iɣerfan imaziɣen, D acu akka i d aswi-nneɣ nekkni d TQ5, nezga nettawi-d Imaziɣen anda ma ttedren deg umaḍal, ama si Libya, ama si Tunes, ama si Lmerruk, ama si yakk iɣerfan i yellan di Lezzayer, ar taggara. Akka i d-nusa ar taggara n tedwilt-agi i d-isemlalen nekk d Kamal d Ben Ṭaḥer, d udem, un portrait, bɣiɣ ad wen-d-awiɣ acku d win yuklalen deg wacḥal iseggasen akka tura deg unnar-agi. Urǧin nemmeslay-d fell-as, ɣas ulamma iɛedda-d di TQ5 yakan, ladɣa s wudem n tesbeddit Tiregwa n Yirazen, maca i tikkelt tamezwarut ad t-id-nawi kiki bac kenni ad d-iḥku ɣef yiman-is, u d ayen i d-twalam, nessaram d tin i ken-iɛeǧben tadiwennit-agi, isya nemlil d tedwilin i d-itteddun d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-yini qqimet di talwit.